Aku beritahu engkau, jangan khawatir tentang hidupmu dan apa yang engkau makan, dan apa yang hendak engkau pakai. Sebab hidup lebih penting daripada makanan, dan tubuh lebih penting daripada pakaian. Perhatikanlah burung gagak, yang tak menanam atau menuai, tidak ada gudang atau bangsal, namun Tuhan memeliharanya. Bukankah nilaimu lebih tinggi lagi daripada burung? Siapakah dengan kekhawatiran dapat melanjutkan umurnya? Jika kau tak dapat buat hal kecil ini, kenapa kau bimbang tentang hal lain? Perhatikan bunga bakung, bagaimana ia tumbuh. Ia tak bekerja atau menenun. Namun Sulaiman dalam kekayaannya pun tidak berpakaian seindah bunga ini. Jika Tuhan mendandani rumput yang hidup hari ini dan dibakar esok, betapa lagi Dia akan mendandani kamu. Hai kamu yang kurang iman. Kuatkanlah iman kami. Jika imanmu sebesar biji sawi, kau boleh katakan pada pohon ara ini, cabutlah dan tanamlah dirimu di dalam laut, ia pasti taat. Pencobaan untuk berbuat dosa pasti datang. Tapi celakalah si pencoba. Lebih baik lehernya diikatkan batu dan dibuang ke dalam laut, daripada dia menyesatkan orang yang lemah ini. Seperti apakah kerajaan Tuhan? Ia semacam ini. Seorang mengambil dan menanam biji sawi dalam kebunnya. Biji itu tumbuh dan jadi pohon. Lalu burung membuat sarang di atas cabangnya. Aku tidak pasti apa yang dia katakan. Kenapa engkau makan dan minum bersama pemungut cukai dan orang hina? Orang yang sehat tidak memerlukan dokter, hanya yang sakit saja. Aku datang bukan untuk memanggil orang benar bertobat, tapi orang berdosa. Ulangi lagi tentang kerajaanmu. Ada lagi kah hal lain? Janganlah kamu semua takut, sebab Bapamu berkenan memberikan kerajaannya padamu. Juallah semua milikmu dan berikannya kepada orang miskin. Sediakan dompet yang tidak akan bocor, dan simpanlah hartamu di surga di mana tidak akan berkurang. Sebab tiada pencuri dapat mengambilnya, dan gegat tak boleh merusakkannya. Di mana hartamu berada, disitulah hatimu. Hai wanita, sembuhlah kau daripada penyakitmu. Lihat, dia telah sembuh. Ini mukjizat. Dia telah sembuh. Marilah lihat. Pujilah Tuhan. 18 tahun Tuhan pelihara kau, guru. Ada 6 hari untuk kita bekerja. Jadi sembuhkanlah pada hari tersebut, tapi jangan pada hari Sabat. Engkau munafik. Adakah di antara kamu melepaskan lembu atau keldai dan memberikannya minum pada hari Sabat? Di sini seorang keturunan Ibrahim telah diikat iblis selama 18 tahun. Tak patutkah dia dibebaskan pada hari Sabat?
Guru yang baik, apa yang harus aku buat untuk beroleh hidup yang kekal? Kenapa kamu kata aku baik? Tiada yang baik kecuali Tuhan. Kau tahu hukum Taurat. Janganlah berzina, jangan membunuh, jangan menjadi saksi dusta. Dan hormatilah ibu bapamu. Sejak aku muda lagi, aku telah menurut semua hukum ini. Satu lagi yang harus kau buat. Juallah hartamu dan berikan uang itu kepada orang miskin, dan kau mempunyai harta di surga. Kemudian ikutlah aku. Tapi kami ini saudagar, berharta. Alangkah susahnya orang kaya masuk kerajaan Tuhan. Lebih susah orang kaya memasuki kerajaan Tuhan daripada unta menembusi lubang jarum. Siapa boleh diselamatkan? Apa yang mustahil bagi manusia, mungkin bagi Tuhan. Di manakah sebenarnya ini kerajaan Tuhan? Kerajaan Tuhan tidak datang dengan cara yang dapat dilihat. Orang tidak dapat berkata, lihat, sini atau di situ. Sebab kerajaan Tuhan ada di dalammu. Akan datang waktunya kamu ingin lihat salah satu dari hari anak manusia, tapi kamu tak akan melihat. Seperti kilat menerangi langit dari ujung ke ujung, demikianlah juga anak manusia pada hari itu. Tapi dia harus menderita dulu dan ditolak oleh orang sama ini. Langit dan bumi lebih mudah lenyap daripada setitik pun dari hukum Taurat dibatalkan. Aku berkata kepadamu, Nabi dan Raja ingin melihat apa yang kau lihat, dan mendengar apa yang kau dengar tapi tidak dapat. Apa harus kami buat? Apa yang dikatakan oleh Alkitab, bagaimana engkau menafsirnya? Kasihlah Tuhanmu dengan segenap hatimu, segenap jiwamu, segenap kekuatanmu, dan akal budimu. Dan kasih jiranmu seperti diri sendiri. Engkau betul, buatlah ini dan engkau akan hidup. Siapakah jiranku? Bukan askar-askar itu. Bagaimana dengan Kaisar? Ada seorang turun dari Yerusalem dan pergi ke Yeriko. Ia diserang oleh perempak, ia dirampas, dipukul hingga separuh mati. Kebetulan ada seorang imam yang lalu di situ dan melihat orang itu. Tetapi ia meninggalkan orang itu begitu saja. Demikian juga seorang Lewi, dia datang melihat orang itu, tapi hanya melihat lalu meninggalkan orang itu. Tetapi seorang Samaria yang kebetulan lalu di jalan itu, bila dilihatnya, hatinya dipenuhi oleh belas kasihan. Dia mendekatinya lalu membalut lukanya. Dia menaikkan orang itu ke atas keldainya dan membawanya ke rumah tumpangan. Keesokan harinya, dia memberikan 2 keping uang perak kepada tuan rumah tumpangan itu dan berkata, rawatlah dia, apabila saya kembali saya akan membayar uang yang selebihnya. Siapakah di antara ketiga orang ini yang bertindak sebagai jiran terhadap orang yang telah dirumpak itu? Yang menunjukkan belas kasihan. Kau buatlah demikian. Ya, biarlah kanak-kanak datang kepadaku dan jangan halang mereka. Sebab orang semacam inilah akan menikmati kerajaan Tuhan. Sesiapa tidak menyambut kerajaan Tuhan seperti anak ini, tak akan memasukinya. Sesiapa menyambut anak ini demi namaku, menyambutku. Sesiapa menyambut aku, menyambut Tuhan yang mengutus aku. Sebab dia yang terkecil di antara kamu adalah yang terpenting. Hai, apa sedang berlaku? Yesus dari Nazaret sedang lalu di sini. Yesus!
kasihanilah aku. Apa yang kau ingin kulakukan? Aku ingin melihat semula. Lihatlah, imanmu menyembuh engkau. Aku boleh lihat. Aku boleh lihat. Aku boleh lihat. Semasa Yesus menuju ke Yerusalem, ramai orang menemuinya. Mereka meminta Yesus menunjukkan jalan untuk memperolehi penyelamatan dan mengajar mereka tentang kerajaan Tuhan. Orang ini benar-benar nabi. Tuhan dan guruku, selamatkan aku. Ya Tuhan, selamatkan kami. Puji Tuhan. Tunjukkan kami jalan yang benar, Tuhan. Orang ramai mula menerimanya sebagai Tuhan. Di Yeriko ada seorang pemungut cukai bernama Zakius. Oleh sebab dia ingin sekali melihat Yesus, dia memanjat pokok. Dia itu pemungut cukai. Zakius, cepat turun. Hari ini aku mau singgah di rumahmu. Rumahku? Siapa sanggup singgah di rumahnya? Bagaimana Zakius kenal Yesus? Dengar, aku berikan separuh hartaku kepada orang miskin. Sesiapa yang kutipu, aku bayar balik 4 kali ganda. Aku tidak percaya pemungut cukai membayar balik cukainya. Mustahil. Hari ini penyelamatan datang ke rumah ini. Orang ini pun juga keturunan Ibrahim. Anak manusia datang mencari dan menyelamatkan yang sesat. Dengar. Kita akan pergi ke Yerusalem, di mana semua yang ditulis Nabi akan dipenuhi. Dia akan diserahkan kepada bangsa asing. Dia diuluk, dia dipermalukan dan diludahi, dipukul dan dibunuh. Tapi pada hari ketiga, dia akan bangkit semula. Walaupun Yesus tahu dia akan dibunuh karena dosa manusia, dia tetap pergi ke Yerusalem. Ramai orang bersukacita dengan kedatangannya dan mengistiharkan dia sebagai raja. Perintahkan muridmu supaya diam. Aku berkata padamu, jika mereka diam, batu-batu ini mulai berteriak. Mulialah Engkau. Apabila Yesus menghampiri dan melihat Yerusalem,
Yesus pun menangisinya. Jikalau pada harimu engkau tahu jalan kedamaian, tapi engkau gagal melihatnya, waktu akan tiba bila musuhmu membina kubu dan mengepung engkau dan menghimpit dari setiap penjuru, dan di tembok inik mereka menghancur engkau dan anakmu. Dan tidak satu batu pun dibiarkan di atas batu yang lain, sebab engkau tidak sedar Tuhan melawat engkau.